Zoo siab hnub no na kuv yuav los mus ntsib peb cov me tub me nyuam peb tsev neeg Hmoob. Hnub no kuv yuav los mus hais txog peb Hmoob ib qho kab tshoob kev kos hais tias muaj ib tug niam txiv poj yawm twg lawv mus yuav tub yuav nyab tau ib tug nyab los rau hauv tsev, lawv yeej noj tau ua tsis tau, lawv yuav tau mus thov cov kwv tij sab nraud ib tug neeg tseem ceeb yuav tuaj mus ua mej koob kom paub tab hnov xaiv, dub qhov twg yuav mus ntxhua, ntuag qhov twg yuav mus ntxiv, muaj lus xaiv lus ncua lus dua lus dim los yuav mus chawj mus thov, kev tsis tiaj los mus thov kom tiaj, kev tsis tus mus thov kom tus no ces luag yuav mus thov ob tug mej koob, mus thov ib tug tub phij laj, ib tug tub txhoov zaub, ib tug tub ce cawv. Dhau qhov ntawd yog ua tshoob loj lawv tseem mus thov ib tug txiv tuam mej zeeg tshu, peb Hmoob hais tias tus txiv thej com no na. Ho rooj teb no mas lawv ho tias tus kav xwm no, Hmoob Ntsuab no, tab kav xwm no mas peb muab hais mus rau tus neeg muaj ib tug tshom kam nyos tsis sawv mas peb thiaj hu kav xwm no. Ces Hmoob lo lus ib txhis coj ces peb yeej hais tias tus txiv tuam mej zeeg tshu los yog tus txiv thej com no xwb na. Ces yog tias yus yog tus txiv tuam mej koob no ces yus tuaj txog ces lawv yuav ua dej ua cawv rau yus haus ces lawv yuav muab lus cov meej rau yus kom yus mus hais kab tshoob kev kos, muaj lus dua lus dim li cas txaus lav kom yus lav. Yus yeej meem mus dub qhov twg yus mus ntxhua, ntuag qhov twg yus mus ntxiv no ces yus coj quav tshoob quav kos mus ces lawv tsa yus sawv kev mus, ces pais txog tom niam txiv neej tsa tsev no na. Ces peb Hmoob txoj kab ke mas lawv pheej kaw qhov rooj no, muaj ib co na, kaw qhov rooj ces kom yus mus hais ib zaj qhib, lawv muab ntsia nruas phoo xyoob nruas phoo hlau los yog lawv muab kaw las xyoob las hlau lawm, ces lawv kom yus qhib no na. Ces lawv pheej thib kom yus qhib kom tau xwb, yus hais zaj haiv kom raug no na. Ces kuv zaj haiv ntawd kuv yeej hais tau tab sis mas tam sim no kuv muab xav xav raws li peb kawm ntaub kawm ntawv os, ces kuv yuav nqua hu rau peb cov Hmoob hais tias kom muab kuv qhov no ua npu lias no na. Peb txhob muab ua li tej laus hais lawm, vim rau qhov kawm ntaub kawm ntawv mas luag hais li no, koj tab ib qho qha thuais twg rau lwm tus tauj, mas kom qhov ntawd yuav tsum mob xoom, los yog peb Hmoob hais tias kev txhiaj rau ib tug txhais mas peb yuav tsum hais qhov ntawd kom sib sib khw, thiab peb sawv daws cuaj ntseg kaum muag ntsia los yeej khw lawm no mas thiaj yog no na. Mas hais lo lus hais tias, kuv muab hais ib qho tua yam os, lus Nplog lus Hmoob na. Peb Hmoob khw hais tias peb txhiaj txhais no peb Hmoob hais tias muaj ob lub txiv taub ntoo mas nrog kua zuj zig los yog ob lub txiv taub ntoo nyob rau puag saum ib nta tsua no na. Yog nws lub ces nws noj ces xob tsis tua, yog lwm leej lwm tus noj ces xob tua. No mas yog dab tsi no na? Ces peb Hmoob muab txhais los ces yog lub mis no na yog. Ces lub mis ntawd mas yog thaum yus muaj me nyuam los ces lub mis yeej los kua. Tej zaum me nyuam tsis noj los tej zaum mis yeej thaum mis nruj nruj ces mis yeej los kua na. Tab sis yog me nyuam noj no ces yog nws noj ces tsis ua cas, lwm tus noj ces tua no. Thaum ub tej laus keeb kwm los, tsam no mas ab yuav tsis tua lauj, tab sis keeb kwm Hmoob txhiaj ces yeej yog li ntawd, Hmoob txhiaj rau ib tug txhais. Ces qhov no kuj koos lawm na, toos kas na. Vim rau qhov tias nws ob lub mis kuj nyob puag saum ib nta neeg thiab no ces ho ib saum ntav tsua. Ces yog leej twg noj xob yuav tua no na. Ces yog tsis yog nws tus tswv noj ces lwm tus noj xob yuav tua no ces qhov no toos lawm. Ho Nplog mas Nplog tias ของกินเด็กน้อย ของเล่นผู้ใหญ่ no yog dab tsi na, mej nyav no Nplog hais na. Ces qhov no ces noj ces yog me nyuam noj na, tab sis txiv neej ces peb yog txiv neej mus txog ces cev loo tes kov xwb no. Qhov no yog ของเล่นผู้ใหญ่ no. Ces qhov no kuj toos na. Mas yog li no mas kuv muab ua tua yaj me me no rau nej hais tias tam sim no na, peb mus txog ntawd luag qhov rooj na luag pheej kom yus qhib no, txog tuam kawg luag ho cev tes qhib tus laj rooj no ces qhov no nws tsis yog lawm na. Yus tus mej koob nyob sab nraud lawv thib tuaj rau yus los yuav tsum hais kom thov kom nkawd qhib xwb ces txog tuam kawg nkawd yuav tsum qhib no na. Vim rau qhov nkawd yeej yog tus nyob hauv tus laj rooj, tus nyob hauv nkawd yeej qhib xwb, tsis yog yus yuav cev tes mus qhib tau no na. Ces qhov lus no kuv muab tshaj tawm rau peb tsev neeg Hmoob, yog leej twg tseem kaw qhov rooj, txog tuam kawg ob tug mej koob rau hais los kom yus qhib, yuav tsum qhib xwb no na. Txhob kwv txhob nyom, txhob thib rau ob tug nraud. Zaj hais ko tias ob tug nraud mas muab yaum sij twb sib ntua, laj rooj qhib li plhua. Nkawd yeej tsis muab laj rooj, nkawd tsuas hais ntawm qhov ncauj xwb, txog tuam kawg yeej ob tug ho qhib. Ces qhov no nws tsis toos lawm. Kuv thiaj nqua hu rau peb tsev neeg Hmoob tias Ob tug nraug yuav tsum los thov hais tias neb caj npab ntiv tes li txawm ntev, ces neb thiaj li muab yaum sij toog coj los twb sis ntua lag rooj thiaj plam li plhua, neb muab yaum hlau coj los twb li tawv ces lag rooj li plam li plhawv no na. Ces yuav tsum yog ob tug hauv qhib xwb, thib rau ob tug hauv qhib xwb ces ob tug hauv yog hais raug qhov no ces ob tug hauv cia li qhib no ces ob tug hauv cia qhib xwb no. Ces zaj no mas kuv yuav hais peb keeb kwm kab tshoob kev kos yog Liaj Lwg Rwv Mws Rhawv. Ces yog leej twg hais zaj tshoob los yuav tau tuav Liaj Lwg thiab Rwv Mws nkawd lub npe no na. Ces kuv yuav muab hais li no, thiab tsis tas li ntawd muaj niam txiv poj yawm tuaj thov yus, yus thiaj li tuaj ua, yus tuaj nug, yus tuaj txog rau nram niam txiv neej tsa tsev ces yuav tau qhia tias wb yog mej koob wb tuaj mas wb tuaj li cas, wb yog vim li cas wb thiaj tau tuaj, ces peb qhia tej keeb kwm no rau niam txiv poj yawm niam txiv neej tsa tau paub no na. Ces kuv zaj tshoob no ces nej mloog kuv hais na, yuav hais li no. Hais zoo li Liaj Lwg Rhawv txom mus kab tshoob os, Rwv Mws Rhawv txom mus kab kos, yuav Hmoob pom sawv mus phwj tshoob es Hmoob pom ces yuav taug nraim Liaj Lwg qab, yuav Hmoob yawm sawv mus phwj kos, Hmoob yawm yuav taug li nraim Rwv Mws Lwg, yuav ua txiav lam tub si yau, wb ces nyob 9 hnub kev sib zog, Hmoob pom phwj tshoob, Hmoob pom li phov nees li ntwg tuaj mus thov txog txiav lam tub si yau, wb nyob rau 9 hnub kev sib zog, Hmoob yawm sawv mus phwj kos es Hmoob yawm li phov nees li ntwg tuaj mus huv txhu os, wb tias wb tsis tuaj los yog Hmoob pom ces tuaj thov lub zog muam es wb tias wb tsis ua, Hmoob yawm tuaj thov lub zog duab, wb lus tsis nyog lub txheem es thum tsis nyog lub li os. Wb peg yeeb tuaj txog Hmoob pom ces yuav tuaj pwm qia puv rau wb no es tso plas tshoob ntsig kos rau wb cov yuav. Wb peg yeeb tuaj txog Hmoob yawm yuav txo cawv puv rau wb hos, nws tso plas tshoob ntsig kos rau wb taug, Hmoob pom ces tsawg niam nkaum kaus rau wb tus qaub npab, wb li tau niam nkaum kaus roos nws quav tshoob quav kos, yog kaus li yeeb sawv mus ntom kab no mog, yuav tuaj mus yeem cuag Hmoob pom cuag txwv li tub nyab no ua txiav. Wb peg yeeb tuaj txog Hmoob yawm tsawg niam nkaum kaus rau wb tus qaub teg muab rau wb, yog kaus li yeeb roos nws quav tshoob quav kos sawv mus ntom kev yuav tuaj mus yeem cuag Hmoob yawm cuag txwv li tub se. Wb peg yeeb tuaj txog kuv niam txiv neej nus tom no, qhov rooj tag tsuas ntsia tus nruas phoo nyiam es wb tes laus sawv los diam yuav. Wb peg yeeb tuaj txog kuv niam txiv neej nus tom no, qhov rooj tag tsuas ntsia nruas phoo kub es wb tes laus rov los rub no. Txiav kuv niam txiv neej nus Tsuas ntsia tau tus nruas phoo hlau es wb tes laus qhib tsis tau. Kuv niam txiv neej nus tom no tsuas ntsia nruas phoo xyoob es wb tes laus qhib tsis poob ces wb tsuas yuav txoov vas yus vas, yuav vam tau neb nkawm txiv txus me es neb cas npaj ntiv tes li. Txawm ntev es neb tes laus mus muab yaus sim toog twb li ntua lav roos plav li plhuav. Nej muab tus yaus sim toog los twb li ntawd, tus lav roos plav li plawv. Neb li qhib tau kuv niam txiv neej nus lub qhov roos tas quas li qaws lawv 12 chav ces wb li tau yees cua nkaus nyab thiab nraug vauv quav tshoob quav kos los mus poob lawm kuv niam txiv neej nus tes nrab plag ua txiav zaum no. Txoov vas ywm vas nej muab yaus sim toog los twb li ntua lav roos plav li plhuav. Nej qhib tau kuv niam txiv neej nus qhov roos tas quas li qaws lawv 12 ceg, wb li cua nkaus nyab nraug vauv los mus poob rau kuv niam txiv neej nus tom no tes nrab tsev no tib yuav phooj ywg kwv yaig kwv luag. Wb tuaj ces hais no lauj, nej qhov rooj tag ntsia nruas phoo xyoob los wb tes laus qhib tsis poob, ntsia nruas phoo los wb tes laus qhib tsis tau. Wb yuav txheeb thov vam thov neb txhob tso tseg, neb pab qhib wb qhov rooj, neb qhib qhov rooj tag quas li qaws lawm niam 12 chav wb li tau yeej cuam nkaus nyab nraug vauv los poob plag. Thov neb qhib qhov rooj tag quas li qaws 12 ceg wb li tau yeej cuam nkaus nyab nraug vauv los poob niam txiv neej tsa tom no tes nrab tsev no neb txhob tso tseg. Thov neb pab qhib los ob tug phooj ywg kwv yog kwv luag no ces yus xyov tes no rau nkawd ces nkawd yuav tsum qhib xwb xwb li no na, vim rau qhov tias yus yeej thov nkawd lawm, rau qhov yeej ua li kuv hais na, ob tug lam rooj yeej nyob rau hauv lawm, ces yus yuav tsum kom nkawd qhib xwb. Ho yog tias lawv yuav kom yus qhib nraum no no ces yus muab yaum sij los qhib no ces yus ua li ntawd, tab sis mas txog tuam kawg yeej yog nkawd rub xwb no ces yus thiaj qhib rau nkawd qhib no na mas thiaj li yog lav xab nab xaj raws li qhov kuv tau ua qha thuais rau nej saib nej mloog ntawd no na, qhia no rau cov me tub me nyuam thiab rau peb cov tsev neeg Hmoob. Es cov nyaum nyaum es yus mus ces qhib qhov rooj, tsis qhib qhov rooj es muab yus kaw rau ntawd kom yus qhib no ces yuav tau hais zaj no no na, ces qhia li ntawd os. Ces thaum dhau qhov no mus ces peb yuav tau mus hais ib zaj poob plag thiab no na. Ces thaum zaj poob plag no ces tsis muaj ntau lawm, qhia rau peb cov me nyuam hais tias hais ib nyuag txwg me me xwb na, cia li los mus hais tias yus cia li rov qab lawv kom yus los yus mus poob rau hauv ces lawv los ua ib tug nyuag cawv poob plag rau yus haus ces kuv qhia rau nej li no, zaj no ces nej cia li los tias chiv toom tuaj ob tug luag no ces koj nej cia li hais no, hais zoo li liam lwm rhawv txom mus kab tshoob rhwv mws rhawv txom kab kos, nom tshoob tau li nraim liam lwm qab yuav haus kos yuav tau li nraim rhwv mws lwm os. Txiav lam tub si yau wb ces wb yeem cuam tau nkaus nyab nraug vauv tuam mus qhib tau kuv niam txiv neej nus qhov rooj tag ces quas li qawm lawv niam 12 chav ces zaum no wb yeem cuam tau nkaus nyab nraug vauv kab tshoob kev kos quav tshoob quav kos yuav los mus haus kuv niam txiv neej nus tom no Niam ib me tshib cawv mus poob plag yuav ua ciav. Zaum no wb yeem cuag nkaus nyab nraug vauv es tuaj mus qhib tau kuv niam txiv neej nug qhov rooj tag nrov ncha li ntws niam 12 ceg, wb yeem cuag tau niam txiv pom yawg quav tshoob quav kos phim lam. Niam txais ntsuab nkaus nyab nraug vauv, wb nkawd txiv xyeem me es yuav los haus tau kuv niam txiv neej nug tom no. Niam ib me tshib cawv mus poob tseg, zaum no wb yuav nom txhim mus haus qaug, yuav tseg tsoom kev neej es tseg tsoom kev laus no mog, wb yuav yeem cuag nkaus nyab nraug vauv los haus txhim los haus meem es wb yuav tseg tau tsoom kev laus tseg kuv niam txiv neej nug ib tsoom kev neej no tis yuav phooj ywg kwv yaig kwv sib luag no ces ob tug luag ne, wb tsis haus lawm lauj mog, tsis ua tsaug, tuaj coj quav tshoob quav kos tuaj poob plag los nej saib, luag tias quav tshoob quav kos rau nqi ncoo cia li muab dej muab cawv rau peb tau yaug ncauj yaug lo ces haus lawm ua niam txiv tom no tsuag mog no ces haus xwb no na. Ces kab tshoob kev kos ces qhov kev los mus poob plag ces hais li no, ces yog lawv yuav ua tus cawv sam tsum los mam li ua mus zuj zus mus rau pem, ces mam mus nce saum lub tsum no na. Ces qhia li no rau nej cov me tub me nyuam, kab tshoob kev kos ces kuv yuav maj mam qhia zuj zus mus. Ces hnub no kuv los qhia zaj haiv no qhia rau nej cov me tub me nyuam, nej tau pom kuv cov zaj haiv no lawm, yog nej xav kawm thov kom nej kuv like kuv share rau nej cov phooj ywg thiab ho nyem ntiv tes ho pab txhawb nqa kuv tus YouTube no thiab. Kuv hais no rau nej cov me tub me nyuam rau peb tsev neeg Hmoob li no, ho lub suab laus lawm ces yuav tsis zoo li thaum hluas lawm, tab sis txawm zoo li cas los tseem yog lub suab kab tshoob kev kos. Qhia no rau nej cov me tub me nyuam li no, qhia li no rau nej xwb, vam thiab cia siab tias nej cov me tub me nyuam yuav nyiam kawm thiab kom nej los ua tau peb ib tug tub coj tshoob kev kos rau peb tsev neeg Hmoob. Txawm yog xeem twg los xij peem yog peb cov tub Hmoob, kuv zoo siab rau nej sawv daws es ua tsaug rau nej. Thov nej pab txhawb nqa kuv tus YouTube no thiab es ua tsaug os, kom nej noj qab nyob zoo no na, los xaus li no na.